kamuti kinyom. Ilipita sa Bugan, oyo wa korio kotoma, apedo roshono, ai pepe kinyom. Kinyom ngasa la chada lo korio kwa no Uganda. Ayo, Uganda baskala defense on agriculture. Uganda bele defense on agriculture. Oka, ikinyom ngasa la chada.
kunya ko mesa itutai mono ikinyom ikinyom ngesa mani akoro ko Uganda na munakata ikinyom akoro ke alama ikinyom ngesa kumon yarale program ni tolo mutolo Polinet Food Rights Network sponsored by Action Aid International Uganda. Video. Yana raswanu ateyana. Olivu bano. Boka. Kinyomo ngesa